la même, la foi d'enfance. Fille du crépuscule, ombre demi-voilée, cache-moi sous les plis de ta robe étoilée. Par ta mélancolie et ton rêve amoureux, tu sauras consoler le barde malheureux. À l'heure où l'astre d'or s'attiédit et décline, derrière les sapins de la noire colline, délaissant par degrés, dans un doux clair obscur, mon vieux lac qui soupire et sa rive d'azur. Là, souvent exilé des scènes de notre âge, je foulais en pleurant les graviers du rivage, avec la voix du siècle appelant l'avenir, et le rêvant toujours sans jamais l'obtenir. Sublime poésie, aux paroles profondes, hymne qu'on doit à Dieu, qu'on prostitue au monde. J'écoutais attentif les accords désappris que me disaient nos cieux et nos gazons fleurés. Il cherchait des débris de divines pensées, ces images de Dieu sur la terre effacée par le rayon d'amour, rayon consolateur qui n'arrive à nous qu'en traversant nos pleurs. Oh, disais-je au sapin, au plus pâle nuage, l'amour reviendra-t-il habiter nos rivages? Dans l'hymne universel qu'il faut chanter un jour, jetterons-nous aussi notre note d'amour? Non, répondait mon cœur. Et secouant la tête, je disais, l'avenir n'a plus de jour de fête. Liberté sans amour, triste orgueil du savoir, froide religion, temporel espoir, sur le monde actuel jetant de grandes ombres, et je reste étouffé sous ces pâles décombres. Mais tu m'en retireras pour appeler à toi, ô Dieu, car tu m'as pris qu'il me fallait la foi. Les rêves de venir que mon âme oppressée n'aille plus désormais fatiguer sa pensée. La fraîcheur de l'enfance et ses instincts naïfs viendront seuls embellir mes rêves fugitifs. N'avez-vous pas, mon âme, au seuil de mon matin, dans les parfums du ciel, aux fraîcheurs de l'Éden, rêvé parmi les cœurs des âmes innocentes qui des secrets d'en haut seuls sont confidents? Ouais, les jeunes enfants, archanges inconnus, d'un rivage sans nom sont les nouveaux venus. La fleur de la montagne et les chaudes nuances des automnes, pour eux, ne sont que souvenances. Qu'il essaie un sommeil, qu'il aille rêvant, tout parle poésie au cœur du jeune enfant. Et la nature à lui secrètement unie lui parle d'autres cieux et d'une autre harmonie. Il voit les clochers d'or, les portes de Sion, les anges descend à la blanche légion, puis il tend ses deux bras, regrettant tous ses charmes, et son œil enfantin laisse tomber des larmes. Oh, si fraîche rosée, oh, pleurs du séraphin, vous ne reviendrez plus rafraîchir notre sein. Souvenirs du passé, silencieuses ombres
qui glissaient dans la nuit sous des feuillages sombres. Aujourd'hui, je vous vois au chevet de mon lit, étendre vos deux mains sur mon front qui pâlit. Mais vous n'êtes pour moi que ces subtils fantômes dont se joua longtemps le caprice des hommes. Tels, sur les lacs blanchis par la lune du soir, des vieillards trépassés, ensemble vont revoir, sous leurs manteaux tremblants, leur antique ermitage, leurs enfants endormis, le clocher du village, et, remontant leur barque en quittant ces doux lieux, murmurent sur les eaux de paternels adieux. Tels vous réapparaissez, tous souvenirs d'enfance. Mais la froide raison, le doute, la souffrance, les rires soupçonneux d'un siècle sans amour, de mon cœur refroidi vous bannir un jour. Tout souvenir déçu passe avec les années. Sous l'étreinte du temps, nos âmes ruinées regagnent dans les pleurs ce bord d'éternité que l'enfance en riant, jadis, avait quitté. Cercle mystérieux, triste et secret voyage qui commence et finit dans la mer sans rivage. Aujourd'hui je me perds sur cet obscur chemin dont les extrémités n'ont ni soir ni matin. Sur ce monde inconnu, rêveur et solitaire, j'ai beau me redresser, tout redevient un mystère. Eh bien, ouais, c'est l'amour et sa chaste ignorance. Tout fleurissait jadis ma première espérance. Purs instincts de l'enfant, foi naïve en son Dieu. Jusqu'au jour de la mort, je vous dis mon adieu. Pour moi, plus de fraîcheur, plus d'amour si naïf, plus d'horizons si bleus, plus d'étoiles si vives, plus de monts vaporeux à la suave pause, noyés dans un lointain d'olivâtre et de rose, où l'archange du soir, sous la vague clarté, entretiennent d'amour et de l'éternité. Plus d'âme où vient éclore à demi la pensée. Adieu, premier trésor de là-haut descendu, et que jusqu'au cercueil le poète a perdu. Mais que dis-je? Le Christ aussi nous purifie. Il aime l'homme simple et sans philosophie. Il aime les enfants. Le royaume des cieux n'est-il pas, dit Jésus, à ceux qui sont comme eux? Ah ouais. Soyons enfants pour devenir des anges, et le Dieu de Sion recevra nos louanges.
L'amour, c'est le secret du Dieu juste, éternel. Tout se laisse expliquer par ce mot solennel. Ne crains plus d'exister. L'avenir, c'est l'enfance. Plus vieux souvenir, la plus jeune espérance sont deux frères jumeaux, au pas silencieux, qui se mirent dans l'âme en marchant dans les cieux. Aussi l'homme souvent, sur les bords de sa route, pose un doigt sur sa lèvre. En secret, il écoute, s'il n'entend point descendre une réalité. Mais tout n'est qu'un soupir du vent d'éternité. Marchons ferme pourtant, gravissons la colline. Là s'ouvre un horizon où la croix s'illumine. Là, sur les flots pressés d'un rivage éternel, dans les gouffres de l'être idéal et réel, dans l'abîme azuré de la pure lumière, où ne descend jamais aucun bruit de la terre, sous les plus frais cristaux de l'éternel matin, Dieu nous consolera des longueurs du chemin. Courons, sous nos manteaux fuyons les vents d'orage. Hâtons-nous, descendons vers d'amoureux rivages. Sur la sillon des cieux, le temps, le lugubre oiseau, s'abattra pour toujours. Et dans ce jour nouveau, les voyageurs lassés que cette terre ennuie viendront se reposer au seuil de l'autre vie.